Asakithe Povito Watsano pe ani, ataghi shi aküsüla sa akhotoqo paghi püsüni. Kedak Ramnath Kovind ye totimi kükave cheo akhulo COVID-19 püsaküsü lashile lo akeu lo akishe tsü ani. Nagaland lo Jal Jeevan Mission qolo aphu qolo akibo lakh lakhi lau functional household tap connection azü kütsükme tsülüva. Wokha District Khokrum qoye Geology and Mining laphau staff kini no science lo challan tsaghi keu kikime lono FIR kiye sülüva. Itehi asakithe qo küpasü ghipüsüni. Kedak Ramnath Kovind ye totimi qono India ghoshika kügütha lo chosü keu kümsü shile akeu tsa pitsü ani. Eno keu no hipau vecheo akhulo kiptimi totimi aphipishi keu bokha huthulu ipi. Ighina Thiruvananthapuram lo National Conference of Women Legislators lo atsa pido lo akeu lono pano hipau tsa pitsü ipi. Pano keu no totimi qo kükave cheo akhulo COVID-19 püsaküsü lakishile shilu ipi. Pano keu no totimi qo ye tiqheli 19 lono huthuno alokuthu lo akhu ghoshika ghenguno mla ighilu ipi. Paye Hansaben Jivraj Mehta no totimi qo lau aka kütsü ghenguno mla tsükeu ghenguno pitsü. Eno ayakha lau kiptimi totimi aphipishi lunikeu shika piyekeu pitsü ipi. Paye itaghi India no totimi zükha no asa thevekemi akütsami kümtsü lau pulobe küsü chipiu Universal Adult Franchise tsakeu ghi pitsü. Atsala kini hoholo state küta lo totimi speaker ayeza kümlami eno Tatar lo kihempimi qono ighino sülo ani. Jal Jeevan Mission, Ministry of Jal Shakti qolo Nagaland Public Health laphaye state lo aphu qolo akibo saje 461 lau Functional Household Tap Connection, FHTC, azü kütsükme lakh lakhi khetun 56 akhe tokuno 84 tsülüva ipi. DIPR nono ghikhe 1223 lo Nagaland lo Jal Jeevan Mission yepthi tsü akeu lono pi akeu no FHTC kütsükme ashili shi akeu saje 5899 ye hikimiye püghükthami pe 2023 ghulokilo no mla tsüni ani ipi. Yepthi lono itaghi pi akeu no 2022 ghulokilo azü kütsükme tsülunikeu 112,830 tsülu ipi. Hipau gholono scheme akithe qolono 2023 lo azü kütsükme 107,502 tsünikeu puloza kiye sülüva ipi. Aphaye 2023 lo azü kütsükme 220,302 tsünikeu kimiji shiani ipi. Yepthi kiklono itaghi pi akeu no state lo aphu eno akungu a 1,499 ani. Kükha kelo aphu qolo akibo 377,286 ani ipi. Wokha District Khokrum qoye Geology eno Mining laphau staff kini shou tsaktsali phukuru shino amakho bipenike Sanis Police Station lo FIR kiye sülüva ipi. DIPR sütsa kiklono pi akeu no Khokrum qono ashigheni Sanis Sub Division qolo chekuru shike ghulokilo Benthungo Tungoi eno Temsüman Jemer pamaye Sanis Zero Point lapalo challan eno transit pass tsaghi keu kaghalu ipi. Asütsa kiklono pi akeu no hiye yepekano Interstate Boundary Check Gate likhi khakhino check gate kütau qo kümtsü khavelo ipi aza tsa keu hekha ani ipi. Foothill Merapani Veterinary eno Animal Husbandry Quarantine Check Post khüju ighike ghulokilo Deputy Director eno Quarantine Check Post in charge Dr. Wopentong Odio no pikeu no aphaye quarantine check post khave tsa keu lo kiumu lakshile kaha ikemu akisüghi state qolo pichepighi khapu ighi akeu cheju lumono aküsü kithe vetsa akeu shou alokümsü shiani ipi. Amqo lo ADC Bhandari ghi toll tax booth qo khüjulu eno Bhandari lo Interstate Police Check Post likhi kethono check post kütau qo khavekeu ashepe tsülu. RD Kilonser Metsubo Jamir ye ighina Kohima District lo Kiwoma lo Farmers Market khakhe shitsülu. Grant in aid to rural local bodies area kholono aki mlalu ipi. Atsa pidolo akelo Jamir ye aphulemi qono kaptsano tokulushi project mlakisha khalu keu ghenguno toshe panongu tsülu. Pano keu no aphulemi qono khakulu eno kilakshi shikeu vecheo likhino thukupu kümla shilunani ipi. Abochou MLA eno Technical Education eno Election mjektsü Medo Yokha ye abocholo asüni eno lhokhi jeli kupuno shi akeu pitsülu eno Kilonser pelono akukuphutsü, akukughu eno jukcho shino abocho pelono Kohima phughiu aphe shilupelo ipi khunjulu. Paye itaghi ayeghi ampimqo no aküpüna tsümono ado khro ngokhe akeu farmers market mlalukeu ghenguno akisha tsülu Kiwoma phu chairman Bale Kiriye aphano marketing complex mlatsükeu ghenguno shikimthi tsülu All India Radio Kohima lono asakithe pütsani. Nongu itaghi ningu YouTube channel AIR News Kohima eno News on Air app loghi asakithe hipau inilu nani. Ato kilonsor Narendra Modi ye Indian School of Business eno Business Graduate lhothimqo pelono lhidikshi agholoqo püthupheno Atmanirbhar Bharat kimiji tokulu shilupelo ipi ani. Hyderabad lo ISBU graduation hoho lo Modi ye Business Management Graduate lhothimqo pelono akhuno kinla thukupu akithe yephe akeu lo shosülo ipi khunjulu. Pano pikeu no lhidikshi agholoqo püthuphe akeu ye 100 crore eno akhu püthuphe lo ani ipi. Eno pikeu no ISB lo kiphimqo ye hipau lo akhoto kümla shitsülu nani ipi. Yepeka ye ghilekhi lakhi lono huthuno akütau no kaku pe yeghi akeqo kümtsü yeküsüni ani. Paper Import Monitoring System qholono kaku nhemgha akhotoqo wu import policy pesü free lono free subject to compulsory registration lo süve tsüani ipi. Ashighini Free Trade wu Directorate General no ye hipau kikime lono yepthi khiphe tsülva ipi. Ayeza hipau ye kaku nhemgha newsprint, handmade paper, wallpaper base, duplicating paper, coated paper, uncoated paper, litho eno offset paper ishi hipaqo shu pe ithani ani ipi. Ministry of Consumer Affairs, Food eno Public Distribution nono pe akeu no Centre ye e-commerce platform qolo kahakghatsa yekhla akeu chejü ani ipi. Consumer Affairs laphano ye ishi aqoho kütüta sasü e-commerce platform qolo kahakghatsa yekhla no akhüm pishikhi akeu lakha ghenguno online küküptsa luni ani ipi. Tuensang lo lhidikishimqo no ahu mighi chekeu lo pishikhi shi akeu lakha ghenguno Tuensang Town Council, TTC ye ighina Tuensang phughi Clock Tower lo public weighing machine pesü qhelva. ADC eno Administrator TTC Thungchangpemo Tungoe gholono Ward Authority eno Tuensang Chamber of Commerce eno Industries ishi akpolo sülu ipi. Atsapdo lo akilo Tungoe no pikeu no 100 eno akhümqo ye weighing machine pe thalu nani ipi. Ashi akha mumu lhidikishiki qolo nhemgha khüno ahu tomu keu pulupsa ye ahu kimighi hipau pe thalu nani ipi. Akumchho ghenguno 100 qo ye TTC helpline number 8118994133 abo itaghi pidesüni. 8118994133 abo lo küsalu nani. Tamono tsügho akeu vecho Mon lono abui lo o akeu laghila Chunri nala lo RCC Grief Camp qholo RCC küpü shipüsa vetsü ipi ani. Hipau kikimi lono Mon Pangtong Thavaseelan ke ye yeghikulu kijeqo pelono alaghila hipau lo pulaikevilo ipi aza tsüani. Nagaland Kiphire District qholo Longmatra phughi lo Saint Luke School ye mpetsü aghili pinedo lo akhoghili hockey kilekthi shisülu ipi. Nhemgha kahakeu vecho akiphiki ye akhaubo no mlakeu hockey stick eno ball pe thalu ipi. Longmatra tokjo kipimi khakulu Lakhampeu J Tetso Mong no kukusu tsabidolo akilono akiphiki eno apaza qono kükhano ighinikeu lo sakiphemi kiphimqo wu ighinikeu kivi puthuphe tsakeu ghenguno akisha tsülu ipi. Paye kiphimqo pelo lüthü kimiji tokulu shiluno akholo tokulu shilunike pukaptsa lo ipi shikümtolu ipi. Asakithaqo pikshekha veghi aküsülasa akhotoqo itaghi pulakhi pidesüni. Kedak Ramnath Kovind ye totimiqo kükavecho akhulo COVID-19 püsaküsü lashilelo akeu lo akisha tsüani. Nagaland lo Jal Jeevan Mission qholo aphuqo lo akibo lakh lakhi lau functional household tap connection azü kütsükime tsülüva. Wokha district Khakuzhu mqo ye geology eno mining laphau staff kini no sanis lo challan tsaghi keu kikime lono FIR kiyasülva. Ishi sütsa tipado iteheno hukheto chishi eno paqo mqo lau no apasüle phekeu chilunani.